Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich cartref. Heddiw, da ni am fynd ati i adeiladu 2 fath o font mwyn gweld pa un ydy'r cryfa. Felly, y 2 fath o font da ni am adeiladu heddiw ydy bont trawst a ffont grog. Pont traws yw un o'r bontydd hynaf a fwy o syml i adeiladu. Enghraifft, gallwch ddefnyddio darn o bren i groesi'r afon. Ar y llaw arall, mae bont grog chydig bach fwy cymhleth i adeiladu. Pont giat Euraidd yw un o'r pontydd grog enwocaf y byd yn America. Chydig bach agosach i mi, mae bont borth, sydd hefyd yn bont grog. Mae yna sawl wahanol ffyrdd i fynd ati adeiladu'r bontydd yma, a mae o'n hollol fyny chi sut ac yn dibynnu ar beth sydd ganddoch yn eich cartref. Rwyf am ddangos i chi y ffordd fwy o syml o adeiladu bont. Ar gyfer hyn, mi fyddech angen llinyn, premesur, marciwr, clipiau papur, gwelltyn, tap masgio, cwpan neu cwpanau os ydych chi yn ei ddylunio yn dda iawn, siswrn, balans ac unrhyw beth gallwch ddefnyddio mwyn rhoi llwyth ar y bont. Felly gall hyn fod yn darnau o arian, neu fel ceiniogau, neu cerrig o'r rar. Mi fyddech hefyd angen rhywbeth fel gadeiriau, byrddau, bocsys, unrhyw beth fel bod chi'n gallu rhoi eich bont yn y canol. Felly be dwi am fod yn defnyddio heddiw ydy bocs a stôl mwyn rhoid y bont yn y canol. Y cam gyntaf da chi angen neud ydy cael gwelltyn a phremesur, a mae angen marcio allan 3 centimetr ei dorri, ac yna wneud yr un peth eto. Wedyn, gan ddefnyddio 2 gwelltyn, mae angen rhoid y darn bach rhwng yr 2 ei dapio at ei gilydd gyda tap masgio. Unwaith da chi wedi gwneud hynny, mae angen wedyn tapio y 2 gwelltyn at ei gilydd yn y top gan adael dipyn bach o le ar y pen. Mae angen wneud hyn 2 waith gan rhain fydd y 2 dŵr. Nesaf, be da ni angen wneud ydy tapio un o'ch tyra i'ch gwrthrych. Felly i mi, stôl fydd o. Felly fydd angen rhoi yr ochr fwyaf llydan yn y gwaelod. Mae angen neud siŵr i fod yn aros yna yn saff. Mae angen neud hyn ar gyfer yr ail dŵr hefyd. Ac pan da chi'n ei gysylltu, mae angen sicrhau ei fod yr un uchder na'r tŵr yma. Felly, ella bod o'n haws weithiau i ddod nhw yn agosach at ei gilydd. Mae angen sicrhau fod y 2 tŵr o gwmpas yr un uchder. Ac yna, da chi'n mynd i ddefnyddio gwelltyn arall ar gyfer eich dec. Ac da chi am ei roi ei eistedd yn y gap. Unwaith da chi wedi gwneud hyn,
Mae'n bosib symud y bocsys yn agosach at ei gilydd fel eich bod yn cysylltu'r dec hefo'r ddau tŵr. A dyma chi, bont syml. Felly, da ni'n mynd i adeiladu rhywbeth i gymryd y llwyth gan ddefnyddio y cwpan. Felly'n gyntaf, mae eisiau agor i fyny y clip papur. Fel eich bod chi hefo 2 fachyn bob pen. Cewch hefyd defnyddio y clip papur ar gyfer gwneud twll yn eich cwpan. 1 twll bob ochr yn agos iawn at dop y cwpan. A gewch ddefnyddio siswrn mwyn agor y twll i fyny. Nesaf, ydych chi am ddefnyddio yr llinyn. Felly, torri darn o llinyn. Di o ddim bwys be yw'r maint. Ac ydych chi am ei fwydo trwy'r tylla. Ac yna ei glymu. Mor dyn a phosib, felly fe gynnach chi rhywbeth yn edrych fel hyn. Be ydych chi am wneud nesaf ydy defnyddio eich clip papur ac ei roi ar canol eich bont. Ac yna ydych chi'n mynd i ddefnyddio y cwpan mwyn gweld faint o gry yw eich bont. Felly hefo eich darnau o arian neu cerrig neu be bynnag sydd gynnach chi, mae angen rwan mynd ati i weld faint o bwysau mae eich bont trawst yn gallu dal. Mae eisiau ychwanegu cerrig 1 ar y tro. A beth sydd yn bwysig eich bod chi'n neud ar y diwedd ydy eich bod yn pwyso y cerrig, ond hefyd mae rhaid pwyso yr cwpan mwyn gweld faint mae eich bont wedi dal. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae fy bont wedi torri ac wedi, di gwanhau ac wedi'n torri. Felly, beth sy'n angen wneud rwan ydy pwyso y llwyth. Felly, ddaru'r bont yna dal 364 gram. Felly, be am i ni weld rwan faint o bwysau gall bont grog i ddal. Ar gyfer y bont grog, felly, fyddwch chi angen gwellty newydd a darn o linyn. Dwi wedi mesur allan yn llinyn i fod yn 100 centimetr ac dwi'n gweld ei fod yn gweithio'n reit dda. Felly, unwaith chi wedi mesur allan yn 100 centimetr, mae angen cael at y canol ac hefyd, clymu yr llinyn yn canol y gwelltyn. Yna, mae angen 2 glip papur a mae angen ei cysylltu i bob un pen yr llinyn. Reit, dyma ni, felly dyma ein dec newydd ar gyfer ein bont grog. Ac eto, da ni'n mynd i wneud union yr un peth, sef cysylltu yr gwelltyn a roed o yn y gap. Ac yna symud y
tyrau yn agos at ei gilydd fel eich bod hefo eich bont trawst yn ôl. Reit. Ar gyfer i wneud o yn bont grog, beth sy'n angen gwneud efo'r llinyn yma wedyn ydy, mae angen wneud yn siŵr bod chi'n rhoi y llinyn rhwng yr ddwy gwelltyn ar pob ochr. Ac yna, tynnu fel mor dyn a bosib a defnyddio tap i osod yn ei le. Reit, a dyma ni ein bont grog. Felly, eto, da ni'n mynd i weld faint o lwyth mae'r bont yma yn ei gymryd. Unwaith mae'r cwpan yn llawn, ac da chi'n gweld fod yr dec ddim yn gwanhau o gwbl, mae'n bosib cael cwpan arall. Fel da chi'n gweld, mae yna 2 gwpan yna rwan. Mae'n bosib ac mae o yn cymeryd y pwysau. Mae o yn bosib ychwanegu rhagor o cwpanau os gynnwch chi le, neu addasu eich cynllun fel eich bod yn defnyddio cwpanau mwy. Enwedig os ydych chi wedi dylunio eich bont yn dda, mae o yn mynd i ddal fwy o bwysau i chi. Felly mae ein bont grog wedi dal o leiaf dros dwbl y llwyth i ein bont trawst. Felly os oes gannoch chi ddim yr offer dwi wedi defnyddio heddiw, gallwch ddefnyddio be bynnag sydd gennych chi yn eich cartref. Enghraifft, cardfwrdd, Lego, ffyn lollipop a chardfwr, ac mae hein i gyd yn enghraifft o bont trawst. Yr unig beth ydych chi angen neud wedyn i newid nhw i bont grog ydy ychwanegu eich llinyn. Hefyd gallwch fod yn fwy anturus ac adeiladu bontydd gwahanol, sef rhai hefo y siap triongl ynddynt. Mwynhewch dylunio ac adeiladu. Diolch am wylio a na i weld chi eto.